Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára part 29 or mazé saiyúm de quantitative adjective hoóde hare. Añára yar age mani adjective hoóde hare saiyí, adjective or type ó saiyí. Tóile aijja type or mazé number 1 or mazé quantitative adjective hoóde hare saiyúm. Tóile video cúru no goríbar age onora ekkán hotá, onora añárar YouTube channel ot subscribe gorí rakíban ar page ot follow gorí rakíban bála bála video ókkol faibálla bólire. Ar video beci beci share goríban, onor uggúa share olla bólire ar uggúa báilla helpful óit fare, ar uggúa báilla házat ait fare. Tóile añára hotáre bec no barai, añára video re cúru gorí. Number 1 or mazé sai quantitative adjective. An adjective that describes the quantity of noun is called quantitative adjective. An adjective that describes, ze adjective óye niki daháibo the quantity of noun, noun ze honó namor quantity re daháibo, ze honó namor gona otóba quantity re, mani hodún, hozon, howá, héndilla quantity re daháibo. Is called, íbare ki hoó? Quantitative adjective bóliyore hoó. Quantitative adjective hoóde uba zibáye niki ze honó namor, ze honó nounor quantity re daháibo, hodún, howá, hozon, héndilla nounor ze honó namor quantity re daháibo, íbare hoóde ki? Quantitative adjective bóliyore hoó. Quantitative adjective or kessú example ókkol sai. Some. Some en hoilé kessú. Añáttu kessú fuañijja asé. Some. Tóile kessú. Mani ózon nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Kessú en hoiyé de. Tóile few. Few en hoilé túra goríyore. Añáttu túra goríyore giya asé, thiañ asé. Tóile much, beca beci. Enough, mani hoilé kula de edún, mani furafuri eriya. Añáttu furafuri hána asé, zedún lage edún. Tóile many mani hoilé beca beci, a lot mani yó beca beci, little mani hoilé túra goríyore de kini gorí. Tóile sufficient mani hoilé kula de edún. Añárattún kula de edún. Ódode óde edún, mani kula de edún. Ki asé? Mani hána asé otóba ze honó jinis asé. Tóile full, full mani hoilé bóraiya. Tóile iín hoilé quantitative adjective or example ókkol. Onora no buzíba bóliyore example ore di de kuare. Tóile quantitative adjective hoilé ki hoibán? Quantitative adjective hoóde uba ze adjective óye niki nounor quantity re daháibo. Hodún, howá, hozon, héndilla quantity re daháibo. Íbare hoóde ki? Quantitative adjective. Tóile añára quantitative adjective or kessú uses ore sai, hondilla gorí use goré de héndilla kessú añára exercise sai. Number 1 or mazé hoilé, I have enough food. Añárattún furafuri hána asé. Añárattún furafuri hána asé. Tóile enough en hoiyé de. Tóile enough íba quantitative adjective óiye. Enough food en hoóde. Tóile nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Hodún asé? Furafuri. Tóile ela number 2 mazé sai, I have four books. Añáttún sarigúa book asé. Tóile four íba, sorry, añáttún mani highlight goitté tar nái. Tóile four íba ki óiye? Quantitative adjective óiye. Gonare daháiye né? Daháiye. Tóile ela nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Tóile ela añáttún ki asé de? Sarigúa book asé en hoóde. Sarigúa. Howá? Sarigúa. Nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Tóile ela number 3 mazé sai, he can speak English a little. Híte English hotá ekka ekka hoi fare. English hotá mani túra zane en hoóde. Tóile iáñttún ódode nounor quantity re daháiye né? Hondilla zane? Túra gorí zane. Ekka ekka zane. Túra gorí zane en hoóde. Hondilla? Túra gorí zane de. Tóile iáñttún a little hoóde íba ki óiye? Quantitative adjective óiye. Tóile ela number 4 mazé sai, she has many friends. Híbattún beca beci fuañijja ókkol asé. She has many friends. Híbattún beca beci fuañijja ókkol asé. Tóile hodún asé? Beca beci. Nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Tóile friends hoóde íba noun, many hoóde íba quantitative adjective óiye. Tóile ela number 5 or mazé sai, we have sufficient food. Añárattún kula de hédin, ódode óde hédin hána asé. Kula de hédin, hodún? Kula de hédin. Mani sufficient. Mani kula de hédin eriya. Tóile ódode nounor quantity re daháiye né? Daháiye. Tóile iáñttún sufficient hoóde íba quantitative adjective óiye. Tóile ela number 6 or mazé sai, he gave me a little amount of water left in the bottle. Híte botolor mazé túra gorí faní rakíyore añáre diye. Híte botolor mazé túra gorí faní rakíyore añáre diyé. Tóile yiáñttin túra gorí hodún diyé dé, túra gorí diyé dé. Tóile a little hoóde íba ki óiye? Quantitative adjective óiye. Acá gorí quantitative adjective hoóde haré buzí faijjó bóliyoré, zodi nobuzó dé tákile onora comment or mazé hoói fariban. Ar video sairé keén lagiyé comment box or mazé zanaiban. Zodi onorattú dike ze honó kiyé dike quantitative adjective fusár lodde tákile quantitative adjective hoóde kiyén hoilé onora short goríyoré e definition yián hoit fariban. Rohingya hotá more ki hoiban hoilé adjective hoóde, mani quantitative adjective hoóde uba zibáye niki noun or quantity re daháibo. Hodún, howa, hozon. Héndilla noun or quantity re daháibo, gonare daháibo. Íbare hoóde ki? Quantitative adjective. Onora ebafe goríyoré buzái dit fariba. Tóile onora example ín diban, exercise endilla goríyoré buzái dit fariba. Acá gorí buzí faijjó bóliyoré. See you next video.